Halleluiah. Halleluiah. Tuni hun pha ngahsak kik i Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Ka mai-ah tegel na sia lua liang inah kei bang zum kik liang hi. Inah a gamlum mahmah zong om zel ding, tua ciang inah a dai zong om zel ding mete. Khatvei ciang gamlum den le lah senpi lo maw, dai den le lah senpi lo hinah. Ei zong inah tuni Pasian hehpihna tawh hun pha khat ngah kik kha i hih maninah, Topa tungah lungdamna i pulak hi. Hinah i hunte zong paito ta i hih maninah, i hun pen sawt lo ding hi cih tua thuthak maw, thumanpha khat kigen masa ni maw. Hinah Topa hehpihna tawh Topa ni khat khit ni khat kalsuanpih in, a beisa kei zong nungkal sung ni li, ni thum ni, ni thum ni paninah dam lo. Hinah ei zong inah i thungetnate Topa nong dawng inah tuni note mai-ah cidam sitset inah Topa nong ding kiksak thei maninah Topa min ka phat hi. Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni biakinn pai ding nong lawp hia? Takpi maw? Na sia lua hinah Topa maipha zong ding i pai ciang inah lawp mahmahna tawh i pai leh, lawp khol lo a i pai pen tampi tak kilamdang hi maw? Ei zong inah Topa maipha zong a i pai ciang inah lungsim takpi tawh i pai nak leh, amen. Lungsim takpi tawh Topa maipha zong a, lungsim takpi tawh Pasian kammalte ngai a, lungsim takpi tawh Pasian min i phat nak leh kilamdang ngiat hi. A beisa kei zong nungkal inah, leitung ci le sa pan inah dam vet lo, kithanem mahmah hi. Ei zong inah ka lungsim takpi tawh Topa maipha zong inah Topa khephung zuan a ka pai ciang inah Topan amah i nasepna lamdang teng musak a, Topan damna teng pia hi. Amen. Topan tua ding inah mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Na kilamdang nop leh, biakbuk paina na kilamdang nop leh, Topa hopihna aw na zak nop leh, na lungsim khempeuh sungkhia inla Topa maipha hong zong in. Tua hileh Topa nisim naisim inah a lamdang inah amah hopihna teng zasak ding hi. Tua i Topa khatvei khutbetna pia khawm ziahziah lai ni. Khutbet zong manpha mahmah hi maw? Pasian min phatna la hi inah, siavuanten pen khutbetna sung pan inah natna tampi tak paikhia ci mawk ei ve. Inah a pualam a i khutbet sang inah biakinn sunga khutbetna pen manpha zaw hi. Tua ahih man inah amen cih ding, amen cih zong thupi. Tua ciang inah amen zong, khat i siapan gen theih zel. Amen khempeuh, amen i cih lo ding zong thupi maw, bang hang hiam cih leh, amen i cih i khiatna i thei a leh kipsakna ahih man inah, amen cih ding zong hoih mahmah napi inah ei zong inah, i kipsak ding thu le la zong maw, tua i tel theih ding zong a thak inah kihanthawn nuam hang ei. Inah Topan tua ding thupha hong piaksak ta hen. Inah tu kal a ding inah, bang kammal pulak ding ci inah kei zong ka ki-ap ciang inah, Topan bang pia hiam cih leh, kumpipa David tung pan inah sin ding thungate cih Topan pia hi maw. Inah hih sunga omte khat dong nuam ing maw. Maipha ngah nuam teng khatvei khut lamto dih vo leh. Maipha na ngah nuam uh hia? Minthanna, vangliatna, ukzawhnate ei zong inah minliatna khat limlim. Tua ciang inah a gualzo nuam i om hia? I vekin a gualzo nuam hi hang maw. Inah David kumpipa bang inah a gualzo kumpi i suak nuam hia? Suak nuam maw? Amen. Na sia lua ei. I suak nop le pen den ciang inah, kikumto dih hiang. Hinah thu khat peuhpeuh ah ei zong inah, mi khat peuhpeuh, mi gualzo khat peuhpeuh ei zongin, mi lawhcing khat peuhpeuh i nuntakna i et ciang inah amau a pisatna tampi tak na om hi maw. Hinah lawhcing ziau, gualzo ziau cih pen leitungah khat zong om lo hi. Tua ahih man inah mi lawhcing khat i hih theih nading, tua ciang inah mi thupi khat i hih theih nading, Pasian mizat khat i hih theih nading, mite ading inah a manpha etteh tak mi khat i hih theih nading pen i pisat ding tampi tak om hi maw. Hinah biakinn hih sung teng nong tun theih nading inah bang hih nei vua leh kidong dih ni ei. Kithawi pai maw. Tua leh hih biakinn tung ngiat nong tung theih nading inah bang hih? Kah lai tung kah to maw. Tua i ven a sia lua. A kah lei mal bangzah pha cih bang dong kei ning maw. Nung khatvei sian ui nang dong inah kei ka phi leh, ka kah kah to zo kum tampi tak inah ei zong upmawh tawh ka phi leh na man lo lailai maw. Hinah hih biakinn i tun theih nading inah, inn pan kithawi kul mete. Tua ciang inah inn pan pai kul, biakinn nuai i tung ciang inah hih sung teng i lut theih nading inah i khe tawh sik a i kah to kul hi maw. Hinah tua mah bang inah eite zong a gualzo mi khat i suah theih nadingin, a lawhcing mi khat i suah theih nadingin i sep ding, i bawl ding pen tampi tak om hi. Tua ahih man inah tuni kumpipa David tung pan inah tampi tak om mah in cin ei zong inah tuni sin ding thunga kong telkhia hi maw. Tuni pen nidanga hun zat dan in ah Halleluiah cih ziahziah zong tam khol lo ding. Ei hang pen hong manpha mahmah ding hi. Tuni nang a dingin ah na lak nak leh hih kammalte tungah na nuntakpih nak leh pen Kumpi David ci thadah amah sangin ah a za lianzaw, amah sangin ah a gualzo zaw in ah Topan na nuntakna thupha hong pia ding hi maw. Hi in ah i kumpipa David en limlim dih ni, na siai mete gimgem bek hi in ah. Thukhatna i pulak nop in bang hiam cih leh, thumanna hi zaw maw, hi kei deihna thumanna bel hi kei in ah thumanna. Tua ciangin ah nihna bang hiam cih leh cihtakna. Tua ciangin ah thumna bang hiam cih leh Pasian min phatna maw. Dina i sanggampa Pasian min phatna bel na siai mete. Dina rock langsak ciang kei bang a diangto a lam mang dektak kei ve. Hi in ah Pasian min phatna cih pen ei thum meite sung i nuntakna zong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah lina ah Pasian muanna. Tua ciangin ah ngana ah Pasian zia ngaksiamna. Amen. Topan tuni hih kammalte eite a dingin ah thakin thupha hong piaksak ta hen. I nuntakna sungah khat veivei ciangin ah Pasian i zat ding, Pasian i laptoh ding le Pasian i thupha piak ding i ut ciangin ah, i nuntakna i sep ding na tampi tak om a. Tua ciangin ah ei thum mite nuntakna sungah zong Pasian zia i ngak ding pen na kisam mahmah hi maw. Pasian zia ngak lo in ah ei i lawpgawp thu tawh zong na kihih thei tuan lo a, ei i utgawp thu tawh zong na kihih thei tuan lo ahih manin ah Pasian zia i ngaksiam ding pen thupi mahmah hi. Tu-in ah Lai Siangtho pua teng khat vei khun lamto dih vo le hehpihna tawh. Lai Siangtho pua teng kua teng in pua? Ka laisai a tamzaw in pua dekdek ta maw. Topan a tamzaw in ah maikal ah a tamzaw ah Lai Siangtho bu pua dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho bu gik na sa uh hia? Gik lo mete, gik kei mete, gik lo ahih ciangin ah na lawmte kiang na kici dih aw lawm. Lai Siangtho bu gik lo ahih ciangin ah pua tongtang ni na kici dih vo le khat vei. Kithak suahsak dih ni ei. Ei Lai Siangtho bu sangin ah a numeite kizemna van teng vang gik zaw lai ding a. Hi in ah Lai Siangtho bu pua tangtang ni. Nidang in ah hih Russia te i kumpipa mete Stalin a cihpa, tuapa i hun lai in ah Lai Siangtho pen min pua nuam lua in ah Lai Siangtho pen vankham banga kipua liang ci ei ve. Tua kumpipa in ah bang na ci hiam cih leh Lai Siangtho mudah amah pen a lamdangpi khat tua kumpipa pen Lai Siangtho sangkah hi bilbel ahi ve tuapa. Lai Siangtho sangkah in ah, Lai Siangtho sangkah a man ciangin ah Pasian um lo in ah Pasian taisan ci bilbel e. Tua kumpipa maw, Soviet kumpipa, Russia kumpipa hi in ah. Tua khan lai bang na ci hiam cih leh Russia lamah thu-um mi bel a tam mahmah hi. Ei zongin ah tua pan Lai Siangtho pen pua thei lo ding, Lai Siangtho sim thei lo ding ci-in ah thukhun khun a. Thu-um mi pawlkhat in ah pua teitei manin ah tua sung munsan panin ah thu-um mi pen tuapa khut sungah million 16 bang that ci zen ei. Hi in ah tuate hun lai in ah Lai Siangtho manpha kisa in ah Lai Siangtho kisim tangtang, Lai Siangtho kithupisak tangtang a, a paipaina vawh pua ahih manin ah tuni eite hong kikham om lo ahih manin ah tuni a kipanin ah a dangah ci kha ngei. Biakinn ah i pai nak leh Lai Siangtho a pua tangtang dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian kammal na puak nak leh tua Pasian kammal in ah na paipaina, na kalsuansuanna hong ompih ding a, a lauhuai haksatna, a lauhuai sihtheihna, kimat theih hentheihna pute kiang pan, operasi panin ah tua hong dal thei Pasian kammal hi. Tua ahih manin ah pua tangtang dih hang ci-in ah thakin ah kizawn pha nuam hang ei. Topan tua ding thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah tu-in ah i thukhatna thunihna pai ni maw. Thumanna, na sia lua maw. A lim tawh i tel ding kong deih in ah, hih pen David hi maw. David hi a pa Jesse, a pa Jesse in ah, David pen a nuntakna sungah amah pen thumang mahmah hi. A pa i sawlna bangbang, tuu va cing in ci leh zong tuu cing a a pai David hi. Tua ciangin ah na sanggamte a dingin ah nek theih dawn theih an le tuite va puak inla va pai in ci-in ah, David pen a pa thumang mahmah khat ahi hi. Mipilte, misiamte le migualzote i nuntakna en leng a tamzaw, thumang tamzaw hi maw. Tuni eite thu i mang hia le? Takpi maw? Thu i mang hia, khatvei kidong lai ni ei, thu i mang hia? Topan thumang taktak dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Thumangte pen ki-it ngaungau ei ve maw. Hi in ah tua dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho Samuel masa a lian 17, a neu 17 simkhawm ni maw. Tua khit ciangin ah a banah paito dih hiang. Samuel masa a lian 7, a neu 17. I mu kim tek hia le? Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesse in a tapa kiangah, hih an an kan seu khat le hih anlum sawmte na u puak dingin guang inla, na ute kiangah giahphualah manlangin va puak in. A tual a ukpa kiangah zong na hih sathaute sawmte puak in. Na ute omna dang va mu inla, amau omzia a kitheih nadingin pawlkhat hong ciahpih in, a ci hi. Hih sungah pen Kumpi David, a pa Jesse in ah, a ute kiangah van puak dingin ah a sawlna thu ahi hi. I nuntakna sungah, thumanna pen khatvei ciangin ah kikantan thei kha zelzel hi maw. Thumanna pen i nuntakna zong kisam mahmah hi. Tua ciangin ah hih na lianpi a sep, i sep ding ciangin ah gualzawhna kician i ngah ding ciang i nuntakna sungah zong tua thumanna pen i neih ding pen thupi mahmah hi maw. Khatna ah Pasian thumanna hoih mahmah hi. I nuntakna sungah Pasian thumanna pen i neih tawntung ding. Nihna ah nu le pa thumanna, tua ciangin ah thumna ah sia le siamahte, makaite thumanna pen i nuntakna sungah thupi mahmah hi maw. Tua ahih manin ah mi gualzo, mi lawhcing na suah nop leh tuni a kipanin ah thuman kisin dih hiang. Amen. Tunate amen na ci vong maw. Gualzo ding, a lawhcing ding na ut leh tuni a kipanin ah thuman kisin dih hiang ei. Amen. Ei, na sia lua. Tua, na sia lua uh ci. Ina, i makaite khatpeuh ei zong ina, i siate khatpeuh ei zong ina, tua va hihsak dih ve, tutung tua va hihsak dih ve ci-in ah muanna tak tawng seh leh tuni a kipan mang ta ni. Amen. A mang khinsate zong mang semsem lai dih hiang. Amen. Thu na man leh khatvei na man leh hong kiseh toto ding a, hong kisawl toto ding hi. Tua mah bangin Pasian thu a mangte, Pasian in ah amah sawlna bangin a nungtate Pasian in ah David i nuntakna en leng Pasian thu mang hi. A mang mah bangin ah Pasian in ah a mailamah nuntakna a maban khempeuh ah a sepzia ding, a bawlzia ding Topan hilh to a, Topan amah i nuntakna ah tua a thuphate a banbanin musak hi. Tua mah bangin eite sungah zong thupha deih vive, David bangin ah a gualzo nuam vive, a minthang nuam vive i hih manin ah i nuntakna step khat ah thumanna i kisin ding, thumanna i neih ngiat dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi-in ah tua ciangin ah nu le pa thumanna zong hoih mahmah hi. Tuni nu le pa thumang lo a Malaysia tung kua teng khun lam dih vo leh bel ci kei ni in ah, tua bel etlawm kei in ah. Hi-in ah nu le pa thumanna thupi hi maw i nuntakna sungah. Tua ciangin ah tua laitakin ah i gengen theih i siate na hi zongin ah, Kawlte hi zongin, tua ciang hih gam mite, Sente hi zongin ah, amau pen nu le pa thu a mang ngiat, nu le pa a it ngiatte uh ahi hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah thupha i san theih nadingin ah, leitung i nuntak sung thupha i san theih nadingin ah Pasian lampi hong gualsak a, lampi hong koihsak a, i kalsuan ding Topan hong koihsak a, na nu na pa, i nu i pate i zahtak leh thupha sang ding ci-in ah Pasian kammal sungah om ahih manin ah, tuni-in ah leitung thupha i sang nop leh zong Pasian thu mang ciang bek hi lo-in ah, i nu le i pa thu a mang ngiat dingin zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi-in ah kei zong hih tan ciang dong ka tun theihna pen ka nu ka pa ka thumanna hang hi ci leng zong khial lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ka nu ka pa i hong sawlna bang, ka nu ka pa i hong gen bang kei lam panin ah hanciamin, amaute i kitangsapnate zong sikin, amaute i deihnate hong sik a, amaute i visionte zong a tun theih nadingin kei mahmah hanciamin ah Pasian thu i mang khit ciangin ah nu le pa thu i manna hangin ah i nuntakna sungah Topan a thuphate hong musak hi. Khat veivei ciangin ah ei i nuntakna sungah i kisittel dingin ah, i ma a bingbingna, tua ciangin ah i gualzawh theih lohna, tua ciangin ah i mazan theih lohna pen khat veivei ciangin ah nu le pa i thuman lohna hang zong tampi tak na om thei hi maw. Hi-in ah ei minam sungah pen nu le pa thuman ding, nu le pa it ding pen tampi tak kisam mahmah lai hi hang. Bangzahta pil mah niteh, bangzahta siam mah niteh, bangzahta hoih mah niteh, ei zongin ah na nu na pa pen khasiasak kei inla, na nu na pa thu mang in. Na nu na pa thu na man nak leh maw, Pasian in ah nu le pa tungtawnin ah a koih thuphate a banbanin ah Topan hong sangsak ding hi. Topan tua dingin thupha hong piaksak ta hen. Kumpipa David zong a pa Jesse sawlsawlna tuucinga sawl leh zong pai maw. Tua ciangin ah sanggamte an puak ding tuamtuamna tampi tak a sawlsawlna a mangna tungtawnin ah Pasian in ah David i nuntakna thupha pia ahih manin ah tuni thukhatna eite i nuntakna sungah Pasian thu mangin, nu le pa thu mangin, i siate i makaite i thu a mang khangnote mimal khat kimciatte i theih nadingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi-in ah tu-in ah a zomna thumna ah paito lai ni maw. Cihtakna, cihtakna kisam ei maw. Hi in ah khatna a citakte Pasian in zang nuam hi. Tua ciangin a nihna ah na hihna na panmun khat peuhpeuh ah citak ding hi hang. Amen. I hihna i panmun hih sung mun sanah ei teng om hi hang. Pawlkhat Asia om hi. Pawlkhat media lamah, pawlkhat song lamah, pawlkhat music lamah, pawlkhat ziah pulpit lamah ahi zongin ah i panmun Topa in hawm ciat hi maw. Tua ciangin ah pawlkhat a mipi dingte zong ei i panmun mah hi ve. Tuni no panmun citak takah nong paina zong manpha mahmah hi maw. Tua ahih manin ah Pasian hong koihna i panmun tekah i cihtak ding tua thupi mahmah hi. Tua ciangin ah i hihna khat mun peuhpeuh ah citak a lungkia lo a Topa adingin ah a mapangte i hih theih ding zong i nuntakna thupi mahmah hi maw. Hi in ah Pasian cih thadah ei mihingte mahmah in zong i makaihna sung i hihna khat peuhpeuh ah a citakte kizang nuam deuh mate. Tua ciangin ah a citakte bang kici, vai lianpi zong ki-ap ngam ei ve. Note na tua ci uh hia? Hi in ah i siaten zong tampi tak hong ngen uh ei ve, i makaiten. Kua citak hiam? Hih pawlpi ading, Pasian adingin ah mailamah kua citak hiam? Mailamah kua citak ci-in ah i siaten tampi tak zong ngen uh a, bek tham loin ah Pasian mahmah in zong ngen hi. Hi in ah na lianpi Pasian in ah makai khat na lianpi tampi tak ap in ah thu lianpi ap nop ciangin ah Pasian in ah bang na en hamtam hiam cih leh amaute lungsim en a, tua ciangin ah amaute i cihtakna pen na en hi. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna sungah cihtakna i neih ding thupi mahmah hi maw. Kumpipa David i nuntakna lungngai leng amah pen citak lua hi. A pa sawlna zong mang a, tua khit ciangin ah a sepna, a tuucinna ah citak mahmah in ah a tuute adingin ah a nuntakna a piakhia ngam pen David ahi hi. David i nuntakna etsakna pen Thuciam Thak ah Jesu i nuntakna tawh etkak leng pen tampi tak kibang hi. Bang hang hiam cih leh Jesu zong ei mawh neite ading, ei mi hoih lo misia a tu eite adingin ah a nuntakna hong piakhia ngam hi. Tua pen a cihtakna hi. Pasian adingin ah a cihtakna hi. David zong a nuntakna sungah a tuucinna, a hihna munah Pasian zahtakin, citakin a nuntakna kalsuanna ciangin ah Pasian in ah thupha pia in a nuntakna a maban dingin ah Topa na khempeuh a hoih penpen gelsak hi. Topa in hih sunga omte zong i hihna khat peuhpeuh ah a citak ngiat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah Lai Siangtho simkhawm lai ni, Samuel masa a lian 1, Samuel masa a lian 16, a neu 14-na, tua simkhawm leng lunggulh ang maw, 14 panin ah 16. Samuel masa a lian 16 maw. 14 pan, na kha lo, 16, 14 panin ah. 14 panin ah sim ding maw. 14, sim ni maw le, i mu kim le. Tu-in Saul tung panin Topa kha paikhia a, Topa in kha gilo sawlin tua kha gilo in amah gimsak hi. Saul nasemte in amah kiangah, tu-in en in, Pasian hong sawl kha gilo in nang hong gimsak hi. Tu-in na mai-ah om nasemte in laiza lasakna a tumsiam mi khat a zon nadingin ka topa un na nasemte thu pia hi. Pasian hong sawl kha gilo na tungah hong tun ciangin amah in tua tum ding a, tua ciangin na ci hong dam ding hi, a ci hi. 23-na, kantan dina sim ni maw. Pasian sawl kha gilo Saul tungah a om peuhmah ciangin David in laiza la-in a khut tawh tum ahih ciangin Saul thaksuakin a cidam a, ama kiang panin kha gilo a kihemkhia hi. Amen. Hi in ah David i nuntakna zong bang hang hiam cih leh a hihna khempeuh ah citak ahih manin ah Pasian in ama i hihhihna ah Topa Kha Siangtho in a ompih hi. Tuni in ah i panmunte tuni a kipanin ah a citaksate zong citak toto lai ding hi hang. I panmun panin ah Topa na nuntakna thupha hong pia ding a, nang i panmun neihna tungtawn panin ah kha gilo nangawn Topa in hawlsak ding hi. Na lasakna panin ah, na music tumna panin ah, na kutna pan ahi zongin ah, na khutbetna pan na cihtak nak leh Topa in tua sung munsan panin ah kha gilote hong hawlsak ding a, Topa in amah i vangliatna David tungah piak mah bangin ah Topa in hong pia ding hi, ci-in zong a thakin ah kihanthawn nuam lai hi hang. Tua ciangin ah i nuntakna sungah lungkiat loh ding thupi mahmah hi maw. Hi in ah a lungkia ngei vive hi hang mate. A lungkia ngei lo i om hia? om lo mete. Mihing i hih nak leh thanemna zong kinei, i lung zong kia thei zel. A hiang kiasak tawntung lo dih hiang maw. A kiat leh tawm pahpah ni maw. Tua i kiat leh sawtvei kiasak lo leng, a tuamtuam in ui khawng in ah, ganhing miksi te hong na neksak ding ahih ciangin ah, a kiat leh tawm pahpah dih hiang maw. Ahi zongin ah i lung kiatsak lo ding bang hiam cih leh tu laitakin ah Topa hong koihna munah mailamah citak sem bek tham lo in ah lungkia lo in ah mapang khawm lai dih hiang. Hi in ah i lungkiat loh ding thupi hi maw. I lungkiat pahpah leh Paunak sungah bang ci a leh, a lungkia pahpahte pen gina kici lo ahih manin ah, tuni in ah i hihna khat peuhpeuh ah lungkia pahpah lo a, citaktak a a nungta a kalsuan dingin zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah a zomna lina ah i paito ding a, lina bang hiam cih leh Pasian min phatna. Amen. A dina worship sungah bang nuam ei mete, Pasian min phatna, diang ziahziah, diang ziahziah in ah, ei bang kithau pian ta hi ciang a. Hi in ah Pasian min phatna pen i nuntakna sungah tua i neih ding thupi maw. Hi in ah i sanggampa in ah Pasian min phatna neih zong thupi ei maw. Hi in ah Pasian min i phat ciang pen i hih theihna sangin ah a valzaw nangawn ah i phat ding i Topa ahi hi. Hi in ah Pasian min phatna pen cilbawl lo a, Pasian min phatna pen i nuntakna sungah i neih tangtang ding thupi hi maw. Tua ciangin ah Pasian in lungsim takpi tawh amah a phatte lamsang hi ci. Wow, amen. Pasian min phat ding hoih mah napi, ei zongin ah ei mimal i nuntakna, ei minthang nop man, mi in ziapa i lamdan hoih siang cih nop man, mi in ziapa aw hoih siang cih nop man a, Pasian min phatna hi lo a, lungsim takpi tawh Pasian min a phat dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan tua dingin thupha hong piaksak. Tua ciangin ah a zom ah bang hiam cih leh, nuam leng dah leng Pasian min phat det ding. Ko pau leh phat det ding, pawlkhat in ah phat den ding ci ding maw, ei zongin ah a khiatna kibang hi maw. Phat det ding ahi hi ci ei. Hi in ah dah ciang a Pasian min phat zo lo, i vai SNP melh loh ciangin ah Pasian a min phat zo lo kua teng om hia leh. Tuni in ah i om khak leh tuni in ah thakin ah i Pasian pen i nuam ciang bekin i phat ding hi lo a, Pasian maipha zong cih khawng pen i suahtak ciang, i daupai ciang le i lawhcing ciang bek a phat ding maipha zong ding hi lo a, nisim naisim in ah nuam leng, dah leng, senpi kei ta leng, nasep nei kei ta leng, guallel ta leng in ah a tawntung in ah Topa i phat ding ahi hi. Amen. Topan tua dingin ah thupha hong piaksak ta hen. David zong amah i nuntakna sungah thumanna cih ciang hi lo a, tua ciangin ah cihtakna cih ciang bek hi lo a, a tucin kawm in ah Pasian min a phat den David ahi hi. Amah zong a tucin kawm Pasian min phat in ah, amah i hih theihna, tu hun bang le music tumna suak lo dia maw. A hih theihna mun sun ah Pasian min phat in ah, Pasian min phatphat, Pasian tawh kizomzom ahih manin ah, Pasian in ah dinah nuntakna sungah bang thupha na pia hiam cih leh, a laiza tumna panin ah khanin nangawn na taikhia hi ci hi. Hih pen i nuntakna eite zong ei thu-um mite hong tua dingin ah kideihsak hi hang. I hihna mun san ah Topa min phatphat a, Topa min phatphat a i nuntak nak leh i gen bangbang kammalte, i sep bangbang, i pau bangbang nangawn zong Topan thupha hong pia ding a, tua tungtawn panin ah khaninte nangawn Topan hong hawlsak ding hi. I nuntakna hih sungah khangnote kong thapiak nop bang hiam cih leh, nisim naisim in ah i kampau mukpaunate zong khatvei kihanthawn nuam hi hang. Pasian deihna tawh a kituakte pau ngiat dih hi hang. Amen. Pasian in ah na kam hong zat nop leh, Pasian in ah ka kam zangin ah, ka awte zangin ci-in ah na ut leh na nuntakna sungah thusia lasia na sawh kha ken. David bangin ah Pasian min phatna in na awte, na kamte pau inla, Pasian hoihna pulakna in, amen, Pasian i nasepnate pulakna in le Pasian min phatphatna in ah na nei inla, na hihna khempeuh na hih nak leh Topan na kam, Topan thupha hong piaksak ding a, na hih theihna na talente thupha hong piaksak ding a, Topan amah minthanna le khanin tampi ama nasepna lamdang kilatnate Topan hong hisak ding hi. Tua ahih manin ah ei thu-um mite nuntakna sungah zong Pasian min phatna nisim naisim in ah i neih tawntung ding zong thupi mahmah hi ci-in zong kiphawksak nuam hang. Bang hang hiam cih leh khat veivei ciangin ah thu ngenngen in ah i ngah loh pawlkhat pen lungsim takpi tawh Pasian min phatna, suakta takin ah Pasian min phatna sungah zong Topa ama hoihna khat veivei kimu thei hi. Kei bangin ah bang hiam cih leh ka nuntakna sungah hih ka tuah thu hi. Zatang zong khat veivei ne zel, ahi zongin thu ngenngen, dam thei mahmah lo, dam thei mahmah lo hi in ah, ahi zongin ah lungsim khempeuh sungkhia a, suakta takin ah Topa min phatna ka neih ciangin ah, kei bang nidang zong drama khat kei ciangin ah, drum ka tum kawm bangin ah damna ka ngah hun pen tam mahmah hi. Nidang pen kei nili nita off zaw in ah, dam loh hun ciangin zong va pai in ah, Topa kiang ki-ap, Topa tuni worship sungah ahi zongin ah, music tumna tungtawn panin ah, mite i thangah nading ciang bek hi loin, kei mahmah sung panin ah na nasepna, damnate Topa nong musak in ci-in ah ka ki-ap a, drum tumna panin zong Topan suahtakna hong pia hi maw. Drum tum pen a nop veve dan, tum ziahziah leng kholo khawng suakkhia ziahziah in ah, a hoih lo teng Topan hong taikhiasak ziahziah hi. In ah, a tua ahih manin ah, lasate ahi zongin ah, music tumte ahi zongin ah, i hihna khat peuhpeuh ah lungsim takpi tawh hi a, Topa phatna hi leh na dam lohnate zong Topan tua sung munsan ah damna hong pia ding hi. Na natna, na vai khempeuh awngkhiatna lungsim takpi tawh Topa phat lecin, na van gik teng Topan hong zangsak ding a, zatui nekna tawh a dam zo lo, thungetna tawh a dam zo lote phatna sungah zong Topan damna hong pia thei hi ci-in ah, David i tungtawn panin zong tua tha kipia nuam lai hi hang. Topan tua dingin ah mimal kim a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah Pasian i min phatna sungah tavuan a yah ciang bekin i phat lo a, lungsim takpi tawh Topa phat a, lungsim takpi tawh Topa maipha a zong ding a i hih theih nadingin zong Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungsim takpi tawh a phatte le tavuan yah a phatte i nuntakna kilamdang ahih manin ah, na nuntakna sungah tua kilamdanna na muh nop leh lungsim takpi tawh Topa maipha zong a, Topa a phatte i hih theih nadingin zong Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah lina pai lai ni ei. Wow, i cim ta hia? Na giate na kinuihsan dih vo leh. Hoih si cia na kici vo. Hoih si cia. Na maitai na in ah hong thakhauhsak na kici lai vo. Hi in ah manak nawn lo ding hi maw, lina tung ta hi. Hi in ah hun tomno sungin ah, Pasian kammal pen lungsim takpi tawh i ngaih nadingin zong kizawn pha nuam lai hang maw. Hi in ah lina, ngana maw, Pa Muang, ngana, Pasian muanna. Wow, Pasian muanna. David na, ya sa Goliath maw. Example lo bawl ding hi a leh, Goliath dingin ah kua sam ding hi a leh. Goliath dingin ah kua kimuang nei vua. Hi in ah, a mi vel sam nawn dah ni mete, pawlkhat in ah na taksan kha leu cin hi in ah. David pen amah nisim naisim in ah Pasian phat, Pasian phatphat in ah, a hihna khempeuh ah Topan thupha pia a. Hih a salingtang nangawn zong, i salingtang tawh khat veivei ciangin ah, vasa hong kap le a sih lo hun zong om mete. Amah pen a salingtang tawh Pasian piak tua siamna tawh pen vasa cih thadah, tongkua pha Goliath i taltang khat vei denna tawh pen muk tusuk in ah si liuliu ahi ve. Hi in ah amah i nuntakna sungah bang om hiam cih leh, Pasian phatphat ahih manin ah, a hihna khempeuh ah thu ngen Pasian tawh kizom ahih manin ah, a hihna bangbang ah pen gualzo mawk hi. A hihna bangbang ah mazang a, a hihna bangbang pen leitung mite adingin ah, a lamdangpi khat suak hi maw. Hi in ah hih David pen a neu mahmah ci ni maw, gentehna kei bang Goliath kici mai ning ei. Thaneu, kuang siamtawng na omna le siamtawng, siamtawng om lo maw? Thangpung pai dih leh, Thangpung. A Goliath ding kuamah ut lo ding i cia, Thangpung pai limlim dih, gentehna hi. Amah tawm khat tom zaw deuh ei ciang maw. Hi in ah, Thangpu bang in ah, leitung ci le sa pan en leng, kilai leng kei zawh ding tawm khat haksa pian ding ei maw. Khawng zo cih dan. Hi in ah, kei pen Goliath e, zia Thangpu pen David hi. Goliath in ah, na lau kei lawm, kilai kei ni. Hi in ah, gentehna hi in ah. Goliath in pen leitung ci le sa panin ah, David in ah Goliath a zawh theih nading leitung ci le sa panin ah ngaihsun leng haksa mahmah hi mete. Thangpu in pen zo thei vak hi in ah, ei hang Goliath in pen, David pen cih tham lo ve ama ding pan. Khatvei va nuai in ah, pei in ah, leisat na ziau le pen a kingah hi. Ahi zongin ah Pasian tawh tonkhawm a, tua Pasian a muangte nuntakna sungah mihingte lungsim ngaihsutna tawh i ngaihsut zawh loh a lamdang Topa nasepnate om ngiat hi. Amen. David i nuntakna sungah aman kua na muang hiam cih leh Pasian na muang hi. Pasian muang ahih manin ah a kalsuanna khempeuh ah tua Pasian i vangliatna tawh ton a, ama i tha tawh hi zaw lo in ah, tua Pasian tha tawh Goliath a do ciangin ah, salungtang tang khat en vasa khawng i kap ciang a si zo lo pen, aman deihtakin ah Pasian piak vangliatna tawh Goliath a kap ciangin ah a taltang kha a maw, Thangpu in ah ka taltang kha tuk in ah, tua panin ah Goliath i nuntakna pen David in ah gualzawhna lianpi ngah hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah zong ei zong Pasian i muan tawntung ding pen thupi mahmah hi. Leitung nate muan sangin ah tua leitung na khempeuh a nei, a vanglian tua i Pasian, hih theih lah, bawl theih lah, sep theih lah a nei lo i Pasian pen i nuntakna i muan ding ahi hi. Tu laitakah na mai, na nuntakna sungah haksa na sak bang hiam? Goliath bangin lian in ah na mai bingin tua hong khakcip, tua thupha na san theih nading, na mai-ah suakta takah na kalsuan theih nadingin ah tua hong khakcip Goliath bangin a lian, mualpi bangin a sang, tuate khempeuh i hepkhiat theih nadingin ah nangma tha tawh na zo kei ding a, tua i Topa tha le Pasian muanna tawh na kalsuan nak leh Topan tuate khempeuh hong gualzawhsak ding a, mihing lam panah piang thei lo, mihing lam panin ah thah zawh ding a, Israel mite in pen hih Goliath a lau mahmah ci ahi ve. Hi-in ah amah deihtakin ah hong kut ciang pen mi lungsim tampi tak lawng in ah, ling lawng in ah lau mahmah ci hi. Mi tampi takte in hi thei kei vak, piang thei kei vak a cihte pen tua Pasian muangin, Pasian muanna tawh a kalsuan mite nuntakna sungah hi thei ngiat hi. Amen. Topa na nuntakna sungah zong tuni a thakin ah tua dingin ah thupha hong piaksak ta hen. David neu mahmah napi in ah Pasian piak siamna tawh tua Goliath pi hong deng ciangin ah, tang khat a deng ciangin ah hong tuk liuleu pah a, a temta laksak in ah, a gawngtan in ah Israel mite tungah gualzawhna a lakpih pen David i nuntakna ahi hi. Topan tua dingin ah hih sungah mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah zong i ngaihsut pah ding bang deih lai kei hiam cih leh, ei le ei kimuan gawpna i neih loh ding zong thupi maw? Nang i hih theihna, ei hih theihna, kei bang le kei i thahoihna, kei i hatna, ka kimuan gawp pahpah loh ding zong thupi maw? I kimuan ciangin ah, tua ei hih theihna i kimuan ciangin ah guallelhna tampi om thei hi. Ei siamna i kimuan luat ciangin ah, lawhsapna le maizumna tampi tak om thei hi maw? Tua ahih manin ah Pasian muang lo liang a, ei le ei kimuan gawpna i neih loh ding zong thupi mahmah hi ci-in zong tua kipulak nuam lai hang. Tua ciangin ah Pasian muanna tawh galte zo hi ci maw? I hunte paito ta in ah Lai Siangtho sim nawn kei ni in ah, Samuel nihna a lian 10 a neu 11 pan en leng, Israel mite in Philistiante a zawhna pen David i nuntakna tungtawn thupha pia in ah, a lelhlelh uh, a kihtattat uh galte khempeuh zong Topa muanna tawh kalsuan ciangin ah Topan gualzawhna pia hi. Topan mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a tawpna pai ta ngei. Amen. A tawpna ngana ah bang hiam cih leh Pasian zia ngak siamna maw? Thupha sang nuam lua, minthang nuam lua ta. Ei zongin ah Pasian zia pen i ngak lah loh ding a thakin ah zong kizawn nuam hang maw? David i nuntakna pen en leng amah hihna khempeuh ah Pasian zia ngak in ah, Pasian koih makaite hi zongin ah, Pasian sathau nilhsiate hi zongin ah, sukha lo in ah a nuntakna Pasian zia ngak tinten, auhci lot lo a nuntakna om ahih manin ah, kumpi ngah ciangin zong nasia mahmah in ah, mite tawh a kilamdang ngiat in ah Topa nuntakna thupha pia hi maw? Hi-in ah khatna ah, ngaklahna ah siatna piang thei hi ci ei maw? Hi-in ah i khangluite in zong i nun kam sung, bai a, paunak ah bang na gen hiam cih leh, a ngak zote in thupha ngah hi ci maw? Hi-in ah a ngaklahte in thupha ngah hi ci lo mate. Hi-in ah i nuntakna sungah i hihna khat peuhpeuh ah, ngaklah thimthum lo a mate, Pasian zia a ngak siam ding zong Topan thupha hong piaksak ta hen maw? Zi neih ding, pasal neih ding khawng zong ngaklah lo kei ni maw, ngaklah lo liangleng ei lo khat. A sam sau napi in ah ei zongin ah pasal khawng, numei khawng na hi lo cih khawng maw, a sam tom napi in ah pasal khawng na hi lo cih khawng zong ngah thei in ah, i hihna khat peuhpeuh ah, i sepna khat peuhpeuh ah ei zongin ah ngaklah thimthum a, a lawp thimthum lo liang i hih loh ding zong a thakin ah kizawn nuam hang maw? Hi-in ah ngaklahna sungah siatna tampi tak piang thei ci ahih manin ah, na khempeuh ah Pasian zia ei zongin ah hihna khat peuhpeuh ah ngak siam dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah Pasian sathau nilhte sukha lo ding ci maw, Samuel masa a lian 24:1 pan 7na sungah om in cin. David zong kumpi ngah theih nadingin ah amah zong kum tampi tak ngak a, galtai kawikawi in ah khat veivei ciangin ah ngaihsun leng, amah i kumpi ngah nading pen uthuai kei liang mate, bang hang hiam cih leh kumpi za sathau a kinilh khit ciangin ah, amah pen Pasian in thupha pia lua, gualzo lua in ah, a kumpipa Saul in ah pen haza in ah, mudah in ah, that nuam in ah, tai, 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 tai hi. Ei zongin pen hih David pen kei zong ketteh mahmah thu khat ahi hi. Amah mudah a that nuampa pen, amah i that nuam, thongkhiasak nuam, bawlsia nuampa Saul i nuntakna pen, aman a khuaizing ngah in ah, that theih ding hun amah khut sungah om ciangin ah, aman bangmah na ci lo a, sukha kei in a galta, a bai a, a galkap mangpa in ah, kumpipa David aw, David aw, hih nang hong lang pangpang pa, hih nang that nuam pa tu-in ah koi zinga hi lo na hiam? Va susuk ziau in, teihpi tawh khatvei dawtsuk ziau lecin si ziau ding hi ci-in ah, galkap mangpan gen hi mah ta se leh David bang na ci hiam cih leh, Pasian sathau nilhte sukha lo ding hi hang. Pasian in ah hun a cin ciangin ah amah nuntakna beisak lel ding a, kei amah ii koihna kumpi ka ngah ding hi ci-in ah David in nuntakna sungah tua na ci hi. Amen. Kei hih kammal pen khumsa ngei maw? I nuntakna sungah Pasian zia ngak siam a, a mai-ah a khuanzi tampi tak om napi, ei zongin ah tua a khuanzi ngahna tungah lawppah cihte hi lo a, Pasian zia, Pasian ii koih hunte i nuntakna ah pen i ngak siam ding zong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah a tawpna ah gensuk leng bang na ci hiam cih leh, kumpi za ngah veve, kuamah in khak zo lo hi. Amen. Pasian zia ngak siamte maw, Pasian ii koihna munah maw, ni khat ni ciangin ah Topa'n hong koih veve a, ni khat ni ciangin ah Topa'n gualzawhna hong pia veve hi. Kuakua in hong khak mah inteh, kuakua in hong dal mah inteh, ei zongin ah a tawpna Pasian zia ngak siam a, tua Topa tawh nomkhop leh tua gualzawhna David bangin ah kumpi zate i nuntakna sungah i ngah ngiat ding hi. Topa'n zong David ii nuntakna thupha pia in ah, aman din ah a cih mah bangin ah, a hun a cin ciangin ah amah nuntakna hong bei lel ding a cih mah bangin ah, Saul-te zong amah gal va sim in ah, Philistine-te tawh kilo laitak pan un ah gual lel in ah, amau le amau kithahbawl nuntakna si uh in ah, tua sung munsan panin ah a tawpna ah David in a nuntakna sungah amah ii lunggulh, Judah kumpi ahi zongin ah, tua ciangin ah Israel-te kumpi dingin ah David in ah nuntakna kumpi za na ngah hi. Topa'n i nuntakna sungah tua dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Kumpi za cih minthanna, minliatna le zaneihna, zalianna, zaletna, lawhcingna, gualzawhna i cihte pen a kimawk ngah ziau hi lo a, heu ci-in ah kilak theih ziau cihte hi lo a maw. Hi-in ah inn nuai panin ah inn tung i tung theih nadingin ah kahlei step khat, step nih, step thum i sit toto a, i kalsuan toto mah bangin ah, tu laitakin ah thupha i san theih nadingin ah, minthanna, minliatna i ngah theih nadingin ah, gualzawhna i ngah theih nadingin ah lampi a banbanin om ahih manin ah, tuni tua bangin kalsuan thei a, tua siksan step-te a sikto thei diamdiam dingin ah Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. I nuntakna sungah thumanna thupi hi maw, khangnote? Thumanna pen na kisin in. Hi-in ah Pasian thu khatna mang ding hi hang. I nu le pa thu mang ding hi hang. Na nu le pa thu na man le maw, khial ngei lo ding hi teh. Hi-in ah na nu le pa tung panin ah na nu le pa hong lungkim ding hi a, a thuphate zong sang lai ding hi hang. Tua ciangin ah nuntakna sungah cihtakna kisam hi. Cihtakna sungah zong nang citak napi-in ah, tua na cihtakna munah minphatna, pahtawina ahi zongin ah, noptuamna khat peuhpeuh zong ngah lo kha mai thei ding hi hang. Ei zongin ah lungkia lo ding hi hang. Amen. Minphatna na ngah kei leh, leitungah hih minphatna en gentehna in ah Mungpi pen bel mahmah hi ci-in ah ken amah pulak kei ve. Hi-in ah a thupha san ding pen tua kammal sungah man ta. Ei zongin ah amah bel mahmah napi-in ah kuamah in ah, oh, bel si cia, citak si cia a cih loh pen, tua pen aman vantung a dingin ah thupha na sang zaw ci hi Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah tu laitak na cihtakna mun khat peuhpeuh ah zong, lungdamna hong kikoh siam kei leh zong, pahtawina, noptuamna khat peuhpeuh hong kipiak kei leh zong, tuni-in ah lungkia loin citakin ah Topa a dingin ah mapang khawm lai ding hi hang. Bek tham loin ah Pasian mah muang tawntung ni. Bek tham loin ah i nuntakna sungah Pasian mah min, Pasian min mah phatphat ding hi hang. Pasian phatna kamte paupau ding hi hang. Amen. Pasian phatna, Pasian biakpiakna zonnate mah i nuntakna thupisak a tua i hih ding pen thupi hi. Tua ciangin ah a tawpna ah Pasian zia ngak siam a na hih nak leh Topa'n nang ii na tun nading gualzawhna, lawhcinna le ama hoihsakna, ama ii thuphate i nuntakna sungah a banbanin ah tua thuphate David bangin ah thuphate sangkhawm ding hi hang ci-in ah tuni tua teng tawh kihanthawn nuam hi hang ei. Topa'n i tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen.